Salom, mejuah-juah man banta kerina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Seh ka paksana kita melakoken perpulungen jabu-jabunta. Anak gia tetap denga kondisinta, langa banci kita jumpa ras-ras pedempak ayo, tapi lang kurangi kinirasadanta i adep-adepen Tuhan guna ngorati Kata Dibata arah bahan perpulungen jabu-jabunta. Sisikapken dage kerina keperlunta guna erpulung jabu-jabu, Pustaka Si Badianta, buku bimbingen, kitab ende-endenta, ras si lebuhen kita anak jabunta kerina. E maka, mari dage ersikap kita, bengket bagi kita dage ku bas perpulungen jabu-jabunta. Rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 177, ayat 1 ras 2. 177 ayat 1 ras 2. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kakup doni ena nemani manusia. Jesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah lah gelarNdu terpuji. Usekenlah min kesanNdu sanga meriah tah susah. Cidahken kekelengenNdu man kelemen kami lah. Jesus, Kam arapen kami, kekelengenNdu tetap, maka Kamlah teman kami, lalap serasa lalap. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan. Seh lit ka kesempaten man kami guna jumpa ras Kam. I bas ketedehen ate kami ngorati kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. Anak gia seh paksa genduari enda, Bapa, la kami banci jumpa ras teman-teman kami sada perpulungen jabu-jabu, bagi si malna ilakoken kami secara daging kula kami. Bapa si ni Surga, tapi sada kap ukur kami ras ketedehen ate kami, guna ndatken kebenaren kataNdu arah bahan perpulungen jabu-jabu kami. E maka, sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia, i ja pe kami ringan raduken teman-teman kami, Bapa, i bas kami ngoge ras ndatken kebenaren kataNdu enda. Pedoh Kam kerina perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami. Dingen Kamlah si ngerana man kami arah oraten kami enda. Dengkehken pertoton kami reh kami ku kami bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda bagi iaturken, e me ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes, bindu 19, ayat 38 seh 42. Johanes 19 ayat 38 seh 42. Bagenda me isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen, sabap mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus. E maka lawes Jusup ngelegi mayat Jesus. Nikodemus si gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mayat Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus. Jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah, rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Enda me kata ndai. Mejuah-juah man banta kerina senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salam sehat man banta kerina. Oratenta sekalenda bas perikopta enda, mbue hal kal si banci sidatken perenungen-perenungen kebenaren Kata Dibata, tapi sekalenda secara khusus si uri, e me uga kalak enda ndalanken orat nggeluh secara adat budaya, kerna uga memperlakuken jenazah Tuhanta Jesus Kristus i bas paksa enda, si soroti sekalenda secara khusus. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, bagi sieteh seperti kita ketahui bahwa Jesus wafat pada hari Jumat. Pada jam 3 sore ada gempa, dan sesudah itu terakhir dia mengucapkan ucapan terakhir, "Sudah genap, enggo dung," nina, e maka mutus kesahna, mutus kesahna wari Jumat. Engkai maka isingetken wari Jumat enda? Kenca wari Jumat, Sabtu. Sabtu itu adalah hari Sabatnya Jahudi. Jadi, hari Sabat itu sudah ada keterbatasan, rikutken orat kalak Jahudi, Taurat kalak Jahudi beraktivitas. Jumat e, kari karabenna e, kentisik nari kal, beberapa jam lagi orang beraktivitas, termasuk erdakan pe pagi la erdakan Sabtuna, e maka sekali me kerinana ilakoken bikin enda. Bage me keberadaan. Yang artinya bahwa jikalau mayat Yesus tidak diambil hari ini, besok mustahil diambil karena hari Sabat tidak bisa beraktivitas. Bage situhuna si idatken i jenda. Rikutken adat, sebab Taurat e enggo jadi adat nggeluh kalak Jahudi. Em adat si berlaku sanga si ndai. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah i bas si e, seturut dengan adat yang berlaku ini, patuh Jusup Arimatea, dilo ikut pe i je Nikodemus, ini pun orang penting juga ini yang sudah pernah mendatangi Jesus tengah malam. Ban biarna ka nandangi kelompokna, kerna uga tubuh pedua kaliken yang di penungkunen nggo ijelasi. Jadi duana kalak enda tangkas kal adalah orang yang sudah mendengar pengajaran Yesus dan kita tidak berhak menilai sejauh mana iman percaya mereka, tapi paling tidak melalui apa yang mereka lakukan, sebenarnya mereka adalah orang yang sudah percaya akan Kristus itu, bage kira-kira. Bage kira-kira, langa gia terang-terangen ilakokenna. Jadi, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, rikutken adat si berlaku, kentisik nari lanai banci erkai pe, patuh kalak enda man adat, e maka wari Jumat ndai ijumpaina Pilatus. Bukan sembarangan orang juga yang bisa berjumpa dengan Pilatus, karena ini adalah pemerintahan Romawi, saudaraku senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi e pe banci iterobos Yusuf Arimatea dalam apa ini? Dalam rasa tanggung jawabnya. Supaya jenazah Yesus itu jangan tergantung di kayu salib, termasuk pada hari Sabat. Situhuna e pe adat nggeluh ka nge, situhuna lo ka kin oratna lit jenazah wari Sabat gantung i kayu persilang situhuna. Jadi e pe adat ka nge. Alu bage ate ngatakensa maka rikutken adat yang berlaku, Yusuf i bas keleng ate ras rasa tanggung jawab ilakokenna. Janah i bas e ijumpaina Pilatus. Jadi, ini menjadi catatan buat kita, menyatakan bahwa Yusuf dan Nikodemus itu tidak melanggar adat budaya, tapi justru tunduk ras ilakokenna kal orat nggeluh adat budaya yang berlaku, tapi justru dia pakai peluang adat budaya itu untuk menyatakan tanggung jawab kasih, keleng ate. Anem gia nandangi jenazah Yesus. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka ipindona man Pilatus si berhak guna melepas mayat Yesus ndai guna ikuburken. E maka rikutken adat si berlaku ndai, pedas-pedas ibuat kalak enda mayat ndai, sebab kentisina lanai banci, lanai banci. E maka ibuatna jenari dem alu tanggung jawab ndai, catatan jadi ini adalah ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si isinggur ras minak gaharu. Ini kalau ditinjau dari harganya, ini luar biasa berharga ini. Tapi oratna kin irempahi jenazah rikutken adat. Jadi orat nggeluh. Jadi orat nggeluh ndai ilakoken kalak enda secara bertanggung jawab. Tapi di semalnya, ya boleh jadi mungkin bisa janari buatna, mungkin bas suku-sukuna nari sidebanna, bas keluargana sidebanna. Tapi hari ini, Yusuf Arimatea dan Nikodemus si isingitken i je nikapkensa. Pemindon Yusuf enda ibereken Pilatus, e maka lawes Yusuf ngelegi mait Jesus. Nikodemus gelgel e pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus. Ibabana kira-kira 30 minak, 30 kilo minak ini, luar biasa. Jadi, i bas ndalanken adat budaya ndai, luar biasa kalak enda. Gelah mayat Jesus pe banci ilakoken secara orat nggeluh. Adat budaya yang berlaku, irempahi. E maka lit 30 kilo, ini bukan hal yang sedikit, ya, dari segi nilai materi, tapi em ilakoken kalak enda guna ngelakoken adat budaya ndai. E maka, rikutken adat budaya ndai ka perbahan lanai wan si ndekah-ndekah, e maka i ja je kubur si deherna, adi genduari kepeken enda kuburan keluarga Yusuf Arimatea enda nge, e maka adi kalak si ku ja, ku je ka usur ibaba pe, ku bas enda me kuburen i ja Jesus ndai ne juma Yusuf Arimatea situhuna, i je mage kin enda. Jadi, e pe dalam rasa tunduk kepada adat yang berlaku tadi, Taurat ndai si berlaku, maka labo banci terbaba nari ndauh. I ja si ndeherna i je, e maka lit je kubur si ndeher, kubur si langa pernah ipake, di terakhir rupanya ini milik Yusuf Arimatea, i jumana nge enda, e maka i je me itamaken, tidak memperhitungkan berapa itu nilai. Lang e pe luar biasa nilaina kepeken, adi gargari kepeken, bas kalak ah enda, harganya luar biasa juga. Jadi, enggo ka ndai 30 kilo minak ibaba Nikodemus, kuburan yang dibuat ini di dinding batu ini pun luar biasa nilainya itu. Tapi em ipakaiken. Engkai e, perban turut nandangi adat ndai, la ka nari ndauh terbaba, i je si ndeherna em ilakoken, e maka ikuburken me jenazah Jesus ndai, rikutken orat nggeluh kalak Israel, kalak Jahudi sanga si ndai. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, alu bage erdandanken lit i jenda si patuh man adat budaya, tapi pe erkekelengen nandangi jenazah Jesus, tentu tek kita di balik se ada iman percayanya, seh maka banci mayat Jesus terkuburken. E, teksta ngerana. Perulihenna, senina surang, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus, ketika ini dilakukan, satu hal kalau saya menangkap ini, maka oleh karena ada orang yang memakai adat budaya tadi menjadi kendaraan untuk menyatakan kasih dan rasa tanggung jawabnya kepada Tuhan Yesus, maka jenazah Yesus dikubur. Bicara lang ndai, bicara-bicara nge, tah cukup nge cara Dibata situhuna, tapi bicara lang berarti jenazah Yesus tergantung di kayu salib. Bahkan di hari Sabat pun nggak bisa diambil, berarti harus di situ. Pe situhuna labo nari radat, lewat ka wari si maka banci oratken. Adi lit pe si ngoratkenca, adi lang berarti la ikubur. La ikubur. Ateku ngatakenca enda bicara la ndai ikubur, berarti nggak ada istilah keke i bas kubur nari. Dan bukti kebangkitan Yesus itu adalah kubur yang kosong, kubur si tolong i ja ia ikuburken. Kita tidak bicara soal itu hari ini, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Tetapi saya tidak tahu apakah sadar ini Nikodemus dan Yusuf Arimatea ini dipakai oleh Tuhan dalam rangka urutan apa yang terjadi terhadap Yesus dan jenazahnya yang dikubur. Sebab bagi si padankenna, maka bagi si rumusken kita bas pengakun kinitekenta, Jesus mate, jenari ikuburken nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku surga dan seterusnya. Bicara la ndai ikuburken ndai, kak bicara-bicara, lang bicara apapun bisa boleh terjadi, tapi ternyata bicara la ndai ikuburken. Mela ndai lit kata banci si pake keke i bas kubur nari. Ada istilah kubur yang kosong, bicara la ikuburken. Begitulah kira-kira. Sementara itu sudah dinubuatkan dan sudah dinyatakan oleh Yesus berkali-kali. Ertina ateku ngatakan, ateta ngatakenca bahwa dengan tunduknya Yusuf Arimatea dan Nikodemus dengan aturan adat yang berlaku dan memakai peluang adat itu menjadi kendaraan untuk menyatakan tanggung jawab dan kasih, ternyata dia dipakai dalam urut-urutan peristiwa yang dilakukan oleh Tuhan menyatakan penebusan yang luar biasa itu. I bas Jesus mate kayu persilang, ikuburken, keke nangkih ku surga, nikapken ingan man banta. Ateta ngatakenca. Alu bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka ternyata, ya, memang gerejanta GBKP, lang adi lit sekalak tokoh Richard Niebuhr lit nggariskenca lima pendekaten Kristiani terhadap adat budaya, lit nina pengajaran Kristen menghilangkan budaya, atau pengajaran Kristen berada di atas budaya, lit lima erbage ah ndai, tapi pasti GBKP itu malah ada bidang P3B bas gerejanta, penggalian, pelestarian, pengembangan budaya bas gerejanta. Alu bage, gerejanta lebe secara pengajaran tidak anti budaya. Tidak anti budaya, tapi sirgaken kal adat budaya, warisan orang tuanta, nini-nininta, so i je pe luar biasa kal banci ncidahken rasa tanggung jawab erkekelengen ras uga orat nggeluh i tengah-tengah doni enda. Alu bage, adat budaya tuhu-tuhu banci kal benar menjadi kendaraan menyatakan rasa kasih dan tanggung jawab bagi si perhatian Dibata i bas kegeluhenta. Memang kita dulunya terjebak dengan membedakan antara kepercayaan dan adat budaya. Ini memang kesulitan kita, karena kalau kepercayaan itu memang sudah menduakan Allah dalam kehidupan kita. Tapi di adat budaya, sehasa sendah langa sidat adat budaya si perimbang ras pengajaran Dibata, kecuali dibumbui dengan adat kepercayaan. Ngelegi besi mersik umpamanya. Ngelegi besi mersik sudah ada unsur kepercayaan di sana. Senina Surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Amin gia lit je ikataken adat, tapi si enggo disusupi dengan unsur kepercayaan. Datken keselamaten, sementara man banta Dibata ngenca ngasup si ngkawali kita, si mereken keterkelinen man banta, pemahamenta. Tapi yang pasti di adat budaya, sasa kena langa kita jumpa si perimbang ras si isuraken Dibata. E maka erlajar kita ku bas perikopta ndai kepeken maka ketika kita memakai kendaraan adat dan budaya itu guna menyatakan kasih dan tanggung jawab neken kekelengen bagi temanta, kepeken banci jadi la sadar kita, kepeken tempa kita ninta ndalanken adat budaya, tapi kepeken justru enggo ndalanken kai si isuraken Dibata. Alu bage la banci lang dage, si garagari dage orat nggeluh si warisken nini-nininta enda, si banci sipakeken guna nehken kekelengen bagi si lakoken Jusup ras Nikodemus ndai. Dia tunduk man adat, tapi adat ndai menjadi kendaraannya untuk menyatakan kasih dan tanggung jawab bagi si lakokenna nerangi jenazah Yesus. Seh maka, ya, ternyata dia digunakan oleh Tuhan dalam urutan peristiwa yang Tuhan kerjakan dalam peristiwa penyelamatan man manusia, man doni si ikelengi Dibata enda. Senina Surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi bage kepeken, perlu kal kita meteh orat nggeluh rikutken adat budayanta, gelah arah e banci kita alu ratur guna nehken kekelengen. Jadi, lit ka kuan-kuan kalak Karo enda nina, ngaruh, ngaruh e pe itaruhken nge maka meherga nina. Ya, artinya bentuk kasih itu dinyatakan dengan sedemikian rupa. Ya, puji Tuhan, bas pandemi COVID-19 si jadi perbebenta enda, gerejanta pe enggo ngelakoken ncidahken kekelengen. Ncidahken kekelengen ndai pe tentu lit nge oratna gelah meherga ka iakap teman pemerentah e, ula kari arah pemerentah e dia merasa dilecehkan. Semaka pemerentah ndai pe la meherga, ia pe merasa la meherga, tapi di rorat, radat si iban nehken kekelengen e, seh maka siseken ke tersampat ia, ia pe la ka kitik ukurna. Lang dekam banci ka adi orang tuanta pe ndube kami ajari kalak kita radat nggeluh di nai pe, tah lit kerja tahun, enggo tasak tah kai, tah riris, tah cimpa, tah bengkau. Isehken ka ku jabu kalibubunta lebe. Lang ia pe nimpa nge, ia pe nimpa nge. Tapi cidahken, je, mage kin enda. Lang, e pe mehamat, enda mama, mami, enggo tasak de cimpa i rumah, enda taruhken kami ban. Cuba akapi ndi. Alu bage ia pe meherga akapna, lang banci kande di meros kita, jenda pe melalang cimpa, baba cimpandu ena to. Ketika tidak dalam kehamaten, tapi di mehamat kita nehkensa, ndi enggo tasak ndi cimpa kami ndai, ndi akapi lebe tah uga pe kin nanamna pe, gitu kira-kira. Padahal ateta merekensa ndai, seh maka bicara enggo lit tah selanga lit pe cimpana meriah ukurna ngalokensa engkai, karena rorat, radat kita nehkensa. Begitu kira-kira, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, maka i tengah-tengah kegeluhenta kalak Karo enda pe, melala kal banci silakoken menjadi alatta ncidahken kekelengen alu payo seh maka silakoken te meherga ka, mulia ka, terakap ka man teman, ia pe la kakakna tersudutken alu pengelako lang dengan. Iya, sada dua di kami kang jadi perubaten masa-masa pandemi COVID-19 enda. Ban la ndai maka lit ka kuan-kuan kalak Karo enda. Pemerena pe senda nge sorana gangna lanai leh nina maka kin enda. Perbahanenna sitik nge je, sorana ka gangen ka, erbulunang ka nina. Adi bage, la payo ndalankensa. I tengah-tengah kegeluhenta kalak Karo pe, adi nai lit budaya gotong royong, neraya, begitu kira-kira. Jadi, i je banci kita ncidahken maka kekelengen ndai banci alu mehuli silakoken ras meherga ka kai si isehken e. Neraya, neraya nai tah nuan page, merdang, ntah rani, ras seterusna. Gotong royong, ya. Ngeripe nai, bas ngeripe e, la tersudut iakap kalak si man sampaten e. Ya nake, orat tanggeluh bas kuta ntenda, gitu kira-kira kata pengantarna. Semaka alu kata si deban maka adat si berlaku ndai, adat nggeluh ndai, orat nggeluh ndai, banci kenderaanta ncidahken keleng ate, lang banci sicidahken keleng atenta megelut kalak, kitik kak nabana, dan seterusnya. Tapi ketika orat nggeluh ndai banci silakoken, ternyata justru Allah berkarya melalui kita. Alu bage, gerejanta memang labo anti adat, sigar-garing nge kita menggali adat budayanta, sikembangken, silestariken nge pe. Alu bage ula kita anti adat, sigar-gari, janah si mehulina e sidalanken e alu payo, tapi labo guna ndatken kai-kai pe si debanna, tapi guna jadi kenderaan bagi silakoken Nikodemus ras Jusup Arimatea ndai. Alu bage maka, nina ia ndalanken adat, tapi ternyata dia sudah melakukan apa yang menjadi sura-sura Dibata. Ateku ngatakensa alu kata gendek ena, maka ketika kita ndalanken orat nggeluhta rikutken adat budaya si warisi kita i bas nini-nininta nari, orat nggeluh e melala erbage, iya, i bas bahasa si bahasaken e me, mehamat erkalimbubu, erpersukuten nandangi sembuyak senina, megermet, metenget, ersembuyak senina, metami eranak beru, nina. Bicara e ka silakoken e, jangan-jangan Tuhan sudah pakai kita untuk menyatakan suatu bentuk rancangannya nandangi temanta ndai. Nandangi kalimbubunta, bas kehamatenta ndai, ih, andiko mehamat kalak anak berungku enda ngerana, enggo pe ia jadi kalak Kristen, umpamana. Soal berinteraksi. Mehamat erkalimbubu, ersukutun, metenget, megermet, ersembuyak ersenina, metami eranak beru, dan seterusnya. Saja ka umpamana, ma bage kin enda. Ketika itu kita lakukan, kita justru boleh dipakai oleh Tuhan menjadi kenderaannya, menyatakan apa yang menjadi kehendak Tuhan, alu kai silakoken kita ndai. I tengah-tengah litna kegeluten kepiceten bagi genduari enda. Covid-19 enda. Perlu kita metenget megermet nandangi sangkep geluhta, ntah lit si kekurangen. Bas lit si kekurangen e, sicidahken gegehta alu mehamat ka la meros, la mekarus nina kalak Karo. Kata kunci usul bas kalak Karo enda, ula mekarus nina. Adi mekarus, adi karusken, ka e pemere pe banci la meherga. Perlu kel nge ndia pemerenta, tapi ban mekarus kita nekensa, banci gelutna reh. Baba barang ndai na to nina. Ai, meran mecili nge aku ban bahasana e. Ya, di bahasa aslina e ngelanai bekeri to nina. Enggo tah enggo keri perengkona pe. Ya, ateta ndai nehkensa. Jadi, em kondisi. Maka genduari enda pe paksa pandemi virus Covid-19 enda, perlu kita metenget nandangi sangkep geluhta. Tah lit si man sampaten, bas man sampaten e. Megermet ka kita guna ndalankensa kai si perlu silakoken ras-ras. Siarihken secara runggun gerejanta pe banci siarihken. Secara perpulungenta, nem via WA, arih-arih kita, jenari sisehken ka, sipake ka adat budaya, pengerananta pe bage alu meteruk ukur. Nampati pe kita la banci beganjang ngerana, e kap kalak Karo alu meteruk ukurna. Lang nampati ka ia, tapi nampati pe kalak Karo, la banci melasang, la banci mejarjar cakapna bas nampati ndai. Bagi ndai nehken cimpa ndai. Enggo tasak cimpa mama mami. Cuba akapindu lebe, lang teh ndai tah sa la enggo tasak cimpana, tah enggo melihe ia pe. Si teh ndai tah sa terakap ka na taruhken cimpa ndai. Tapi la banci ndih gelah enggo kam maulen kam melihe ningen. Megelut ia, tapi banci alu bahasa si mehuli. Ia ndih akapi lebe, enggo tasak cimpa kami ndai. Tah uga nanana pe la uteh kami. Tah ntabeh tah lang pe tah kurang gula. Bagem kita megermet tenget. Seh maka meriah ukurna. La enggo me sieteh, enggo me leben siakapi pe tah sa, enggo me ntabeh siakap, tapi bagem kita mbahasakensa, gelah ralo bas teman. Bage me senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Warisen adat budayanta enggo erbereken kita adat budaya luar biasa. Sikap nggeluh berinteraksi, ngerana, Aku megati kusingetken man banta, senina sura i bas kekelengen. Ngerana pe kalak Karo erkesehen, adat nggeluh, adat nggeluh kalak Karo erkesehen. Bapa tua, bapa nguda, mami tengah, mami nguda, bibi tua, nande tua, bage kalak ngerana erkesehen. Terus erkesehen e, situhuna, labo saja pengerananta ndai mehamat, tapi di balik pengerananta e, banci itangkap bagi ndai Jusup Arimatea, dia hanya menjalankan adat, dia mungkin tidak sadar bahwa supaya adat kulakukan, tapi ternyata dia sudah dipakai oleh Tuhan dalam rancangan penyelamatannya tadi. Ia ndai la tehna tah sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburken banci jadi. Tapi rikutken adat bage maka man mehuli, bage lakokenna, terobosna si harus melakonkenna, pe lit nge kebiaren-kebiaren, lit hambaten dalankensa. Kita pe bas ndalanken adat budaya enda, lit tantangen. Erkehamaten enda, mon-mon, ia, kuja kin deba bertele-tele nari pe, mon-mon bas bertele-tele, lit ka je kita diajar berbagai-bagai hal, bas jamburah misalna, bas runggun. Jadi, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, mungkin bas kondisi-kondisi normal kari, adi terbagesen kita nge soal adat budayanta banci silakoken seminar-seminar bas gerejanta, tapi paling tidak teksta sekalian berpesan, bagaimana Tuhan memakai orang yang tunduk kepada adat budaya yang berlaku, orat nggeluh si berlaku bagi kalak Jahudi ndai, ketika Jusup Arimatea melakukannya, ternyata Tuhan pakai dia dalam rancangan urut-urutan sejarah keselamatan yang Tuhan lakukan, em jadi kerinduanta i bas kegeluhenta ndai. Maka metenget, megermet ka kita ndalanken adat budayanta, sieteh kita si la bertentangan ras kebenaran Kata Dibata, si ndalanken e alu payo, tek kita i bas si e, Dibata enggo makeken kita jadi sira ras terang i tengah-tengah kegeluhen enda, terlebih guna ndungi perbeben-perbeben si lit, kesusahan, kendelan ate, dahin-dahin si picet, dahin-dahin si mesera ndalankensa, subuk dahin meriah ukur, terlebih dahin ceda ate, nampati kalak si man sampaten erbage-bage, banci silakoken alu mehuli, meherga pengkebette i adepen Dibata i tengah-tengah kegeluhen masyarakat. Selamat menjalankan kasih di tengah-tengah adat dan budaya. Pakai adat budaya menjadi kendaraan kasih dan menyatakan rasa tanggung jawab kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si oratin kami, pingetken man kami, Tuhan, maka kalak si nggeluh rorat ikutken adat budaya si berlaku i bas paksana, banci kepe ipakeken Kam i bas rencana si mehuli i bas kinirajanNdu. Bagi Jusup Arimatea ras Nikodemus, dalankenna adat nandangi jenazah Jesus, ikuburken. Janah ternyata kepeken enggo atan Jusup ras Nikodemus i bas urut-uruten sejarah keterkelinen, dandanken Jesus enggo banci pe ikataken enggo keke i bas kubur nari, janah enggo lit bukti kubur si kosong, dandanken sempat jenazah ikubur rikutken adat. Terpuji Kam Bapa, kesanNdu si badia nampati kami nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Sisehken persembahenta bagi semalna kita erpulung jabu-jabu, i bas kita nehkensa, rende kita i bas Endenta nomor 281 ayat 1 ras 3. 281 ayat 1 ras 3. Kekelengen Jesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia, kekelengenNa maler kap man banta, adi sipakelah pedana. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Bas Paksa kita neken kekelengen, ola min siban ceda kempak teman, erban mehuli ola rakan-akan, la kedamen jujurken Tuhan. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedaken Jesus bas pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras sapata, janah i bas si bage e ibereken lebe kesempaten man banta, ntah lit topik jabunta guna sisehken man Tuhan ras pertotonta, ibereken lebe kesempaten man banta. Mari ras kita ertoto. Bujur kal isehken kami man baNdu, Bapa si ni Surga. Sebab itamaken Kam kami nggeluh i tengah-tengah orat nggeluh si enggo aloken kami i durun nini-nini kami nari, orang tua kami nari. Janah i je me kami berinteraksi, beraktivitas pe bagi payona, janah je kami saksiken kami, kami enggo terpilih jadi anak-anakNdu, o Bapa si ni Surga. Malem kal ate kami nggeluh i tengah-tengah tatanen adat budaya si berlaku i tengah-tengah kegeluhen kami. Tersampat kami guna ncidahken tanggung jawab kami erkekelengen nandangi teman manusia. Janah i bas bage e, malem ka kal ate kami, Bapa, la kami kelungun i bas kegeluhen enda. Erdandanken lit sangkep kami nggeluh pe rikutken adat budaya si warisi kami. Terpuji Kam, Tuhan, ras i bas bage e pe nanami kami simpar pasu-pasuNdu. E maka tetap kami ngataken bujur man baNdu katawari paksa pe. Sada bagin pe ndai rah persembahen kami guna kemulian gelarNdu saja. Tole kami erpengendes ku Kam, Bapa, gelah jabu-jabu kami pe banci nggeluh rikutken orat nggeluh adat istiadat budaya si warisi kami bas nini kami nari, si labo perimbang, si labo petembil ras kebenaren kataNdu, Tuhan. Janah alu bage, kegeluhen kami kalak si tek banci bersaksi i tengah-tengah orat nggeluh i bas adat budaya si warisi kami e. Bapa si ni Surga, i je pe mbue kal nilai-nilai kegeluhen si mehuli, si banci ilestariken kami pe, ras ipelimbarui kami pe alu palas si nteguh, e me kekelengen si reh bas Kam nari. I bas dahin-dahin ceda ate, dahin-dahin meriah ukur, bage pe tanggung jawab kebersamaan i bas erbage-bage dampar i bas kegeluhen enda. Banci lakoken kami janah i je kami ersaksi sebagai anak-anakNdu, Tuhan. Endesken kami dage geluh jabu enda kami ku bas tanNdu saja. Nggeluh kami erkemalangen man baNdu erkiniteken ku Kam, Tuhan. Tapi pe ka nggeluh ka kami erorat nggeluh bagi payona. Jenari Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam i bas ketehen ate kami, bagi gelgel kami erperpulungen jabu-jabu banci kami pulung ras-ras. Tapi rikutken perbeben doni bas paksa enda, Tuhan, la ketadingen bangsa negara kami enda. Maka kami la banci pulung ras-ras. Erdandanken ertoto kami ku Kam kerna keadaan e, Tuhan, sebab metedeh kal ate kami pedas pulih keadaan. Cukup kap kuasaNdu pepulihken keadaan enda. Tuturi ras ipasu-pasu Kam dage kami, i bas ngelakoken tanggung jawab kami guna memutus rantai penularan COVID-19 enda. Enggo lit kebijaken-kebijaken idur pemerintah kami nari si isepakati kami guna dalanken kami ras-ras. Pasu-pasu Tuhan. Kami pe banci njaga diri kami sada jabu. Sobo i bas kesehaten fisik kami. Alu cara rukur, cara ngerana, cara nggeluh, cara erdahin rikutken kondisi enda bagi si ngena atendu. E pe nampati njaga kekebalen tubuh kami, Bapa. Mungkin paksa genduari enda enggo lit kejenuhen, kebosanen bas kami sada jabu dananken kurang kami ku darat rumah. Tapi ajari kami saber, megenggeng, ras tetap lit semangat, ras banci ngelakoken perbahanen-perbahanen ngkurangi kebosanen kami. Kami banci bersenda gurau ras anak jabu kami, manfaatkenca alu payo, jenari pe beraktivitas, menggunaken waktu seh maka terbagi waktu kami alu payo. Pasca jam istirahat kami, cukup ka jam kerja kami anak gia i bas ruang gerak si terbatas. Bage ka pe perpan perpinem kami ras si debanna kerinana. Alu bage terkawal kesehatan kami, Bapa. Jenari ngasup kami njaga jarak, tapi labo ngkucilken kalak si deban. Jenari resen kami, pemerintah kami, i bas menyikapi enda seterusna, Bapa, sebab enggo terimbas ku bas secara perekonomian. Bapa, bereken kepentaren pemerintah kami menyikapisa raduken rakyat Indonesia enda. Seh maka la kari turah perbeben-perbeben si lebih mekelek asa enda, termasuk perbahanen-perbahanen kalak si la ertanggung jawab memanfaatken keadaan enda. Seh maka lit perbahanen-perbahanen si anarkis, perbahanen-perbahanen si ncedai. Bapa si ni Surga, ndesken kami ku bas tanNdu, gelah teneng, saber, dame kami, dalanken tanggung jawab kami masing-masing. Jenari pasu-pasu Kam perbahanen-perbahanen kalak si nehken kekelengen paksa genduari enda, termasuk gerejaNdu, si enggo mbuat buat bagin penai man si mberat kalak si enggo terimbas ekonomina. Ku ateNdu, Bapa, pasu-pasu Kam, ras bukaken tole nari kesempaten man kami kerna si e, rikutken buaten lit si bereken Kam man perpulungenNdu kerinana. Jenari kalak si erdahin di lapangan secara khusus ipakeken. Bereken semangat, bereken kiniingen ras kesabaren ate, kawali ia bas penakitna e nari, Bapa. Raduken jabuna pe jayam Kam. Kalak si terkena penakit pepalemken, Bapa. Terlebih kaum medis, orang-orang medis, jayam Kam ia kerinana, raduken jabuna pe. Jenari lit keluarga-keluarga si erceda ate paksa genduari enda dananken lit anak jabuna mulih ku Kam, Tuhan. Subuk erdananken virus COVID enda, subuk la erdananken si e pe. Sawadi semal gelgel banci kami ras-ras pegegehi ngapuli ia alu kepulungen kami ras-ras. Tapi paksa genduari enda la banci e ilakoken, Bapa. Seh maka i bas ceda atena kelungunen ia, jayam Kam, pegegehi Kam, apuli Kam. Jenari Tuhan, desken kami ku bas tanNdu, ngumputen kegeluhen enda tekel kami. Tangkas kari teridah maka lit rancangan yang indah si isediakenNdu man kami kerinana. Reh pentarna kari kami ndalani kegeluhen enda, kenca dung perbeben kami enda. Enda me dage kami, Bapa, perdalanen gerejaNdu pe desken kami ku bas tanNdu saja i bas umputenna. Dengkehken pingko-pingko kami, sehken kami ku Kam raduken persembahen kami. I bas AnakNdu Kristus Tuhan kami si enggo ngajari kami ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Juah-juah man banta, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, salam sehat man banta kerina, Dibata si masu-masu. Bujur.